monty when someone yane ayala bande soma bali miaka mnema nyakandro vori mana fujaba yapata pat karumutana kuma mangaka mora mora shofera mangena mtumobili kapakaneti soma bali milaya kwa isoma nyane Tomtana na vono sumani en kwa velho mo maraska tinha negero mo vai avizar bimtali mangan metime arola bande ni pos samte monora sam sakaran soma bali alo manafo amble yar kwa soma nyane Studio Cork. Naf baling lahaling Ziring balarantsika koa niany. Aratsika koa niany. Lafa misy matintorimaso. Ary zaka monay bogosy ro. Viavy kun tam baling nangaramaso za lahale. Tsy vitany mangaramaso moe. Itako renary marar fob lahal tsy zahan'olo. Avoko pera-peranazy. Fa olona na hely ndraiky. Oy zala. Magnekitry rô kiraro nampindramina za to mari. Itako ela angalagna izy toy. Mo raha pontira firy loatra kiraro geda be mbola magnekitry za gaga. Ilany 40, ilany 40. Sababun raha baka za anady mijanona hely zavako zoa.
Amrariny baka raha gauche droite nivadiky izy. Ary nagnino moa zampandramina kiraro mivadiky rô? Fagnanabaka nampivadiky izy. Akory moa na zany. Izy niaretigna fô jusque na rendrainy. Naty katriko mama zany. Mba moramora hely zalahy. Mafy ngia falegnanare zaho io. Kena. Nagnino ko mbô natao le tsy mivadiky nampindramagny za? Iko ndro tsy resaka bogosty zany zavan'olana tafo. Avy amin'ny kiraro naman'ondro tsy mo andrefagna. Ah.